O, meih guaix ndiangx fai? Mv zeiz guaix naaiv, kouv hnangv. Kouv. O, naaic mv daic mbuo. Hiuv naaic naaiv maaih ndie, an ndie hnangv, mv ninh gorngv hnangv haaix nor nyei ninh daaih mv daic oc. Ndiangx, naaiv diuh ndiangx naaiv ndiangx-normh hoz haic aqv. Naaiv ndortv njiec naaiv ga'ndiev naaiv. Hnangv nor naaiv dingh hnoi ninh cuotv duqv biangh. Naaiv ninh mbuo heuc la'gorqv fai heuc naaiv naaiv? Naaiv diuh ga'naaiv naaiv? Yie zungv gaengh zoux diex hnyangx, haaix nduov gorngv heuc sai nyien nor, yie zoux douc zuangx naaiv hnangv. Sai nyien nyei gorngv nziex janx nyei waac haic. Hiuv naaic, mbuo mienh waac zungv hiuv ni. Janx waac haic, haaix nduov gorngv sai nyien nor hnangv. Wuov naaic guaix dangh mbaang aqv maah. O, zuqc hnangv haaix nor naaiv. Ndiangx hlo ninh mv mbaang duqv. Ndiangx-normh hoz haic, liouh duqv saa saa deix hnangv. Naaiv zien hoz oc aqv. Wuov naaiv guaix zien nzueic nyei oc. Zoux daaih duqv nyanc hnangv naaiv. Mv deix ih zanc meih ninh hiaangx ndongc naaiv meih cauv duqv hingh nyei fai? Cauv gorngv liangx hingh aqv, wuov mbuo doqc sou mv hlang aqv. Nqaai camv haic oc. Camv haic. Naaiv nqaai zuqc gaatv deix nqaai guangc luv. Naaiv daaih ih hnoi daaih zuqc gaatv ni. Zuov fai zuov ih hnoi lungh horngc zorqv deix nyei wuov, zorqv douz ndiav laanh faaux daaih ninh daaih nzengc maah. Wuov zoux nor nyei deix hnoi gorngv nyei buatc mienv jiex njongh laanh wuov. Duqv nyei. Duqv nyei. Mv gaengh buatc daic nyei. Hnangv naaiv ni zuov deix hnoi gaax daic mv daic hnangv gorngv mv daic nor maaih daic funx. Orv, yie ga'naaiv duqv hnangv mbuo guaax nor, an jienv ninh zuqc. Naaiv nyungc naaiv nyungc ganh nyungc. Orv, ih zanc mingh haaix? Ih zanc daaih gan jienv ndeic mingh hnangv. Nor, meih gunv mingh, yie gan jienv meih mingh gaax nyei. O, deix siang-zaqv daaih oc. Tov zuangx duqv hlaax loh, duqv hlaax nyieqc loh. O, maaih diuh baav wuov. Wuov naaic maaih jienv lai nyei maah. Maaih nyei, daaih mv daaih baeng nyanc gaeng aqv. Hnoi ndau wuov 7 hlaax 30 wuov hnoi yie zuangx daaih wuov. Nor nyungc, wuov nyungc, kuv loh cuotv mbiaeqc maah nyungc aac. Wuov nyungc ih hnoi duqv gaeqv maah. Hnangv nor, ninh zoux nyei haih siepv maah, zuov mv zoux nor haiz, mv duqv nor zuov zoux haih siepv maah naaic. Wuov naaiv, mangc gaax naaiv, hnoi 7 hlaax 30 ih zanc duqv, taux 9 hlaax 30 duqv 2 hlaax nyieqc. Mangc gaax naaiv ninh nyei mbiaeqc naaiv, cuotv mbiaeqc naaiv. Zuangx jienv jangx duqv 2 hlaax nyieqc cuotv mbiaeqc yaac gorngv siqv nyei. Loz naaiv baeng wuom gaam nor mv gaengh buatc hopv. Naaiv nyungc naaiv hopv liuz nyungc nqo bi haih yangh oc. Wuov naaiv, ninh gorngv heuc lai jaaix fai? Ndiev maengx maaih jienv suang. O, da'nyeic mbuo gorngv paaiv diuh zong nzueic mingh. Qiex deix loz sai nyien. Naaiv nyungc zien mv za'heix zinh loh zanc naaiv. Loh, diuh daic nyei, guv ninh gorn daic laav. Gengh buatc ninh cuotv duqv ih zungh cuotv haaix ni naaic.